Tendanya Mbak Dita. Berat. Buka toh. Kasih gua nek gak iso masang lagi om. Iku ono gambare. Dadine kayak ngono. Ya iku ono gambare, Cik. Oke, buka sih. Oke. Ini tegak kayak om mau. Bisa gak? Ta? Ini. Apa? Ndi? Iku. Baik ya. Lurus kira Cik. Wis. Oke. Terus oke. Op. Oke. Kene oke. Masuk kita. Masuk. So, tinggal diikat. Ikat. Masuk. Wis. Tenda karya Dita. Nanti pasang tenda nih kayak gedung sango berani ta? Berani loh. Emah nek hutan ya? Oke. Karo om ya? Oke. Oke siap, mantap. Besok. Oh ini tutup. Wis. Tolong. Di tenda. Tolong. Jadi tidur aja. Taruh lagi nih. Asli aja tidur. Tidur aja loh. Muat berapa orang ta? 4 orang. 4 orang. Oh muat ya? Oke, nanti kita tidur di sini loh. Acik mau kemana?
ambil bekal, makanan, minuman. Tetap. Oh, terase. Ini milih sing gak ono terase sih. Dari mama kita. Ini makanannya, Des. Oke, Ma. Ini kayak makanannya. Kompor kecil. Ya orang. Oh, ini aku. Oh, Om ditutup. Om lewat ngendi? Hah? Nanti. Oke. Wah. Ayo makan, ayo makan. Makan apa itu? Itu. Makan apa, Ci? Blanggem. Mantap nih. Makan blanggem nih. Enak sih, mantap sih. Mantap. Oh, belakang ada jendelanya ta. 1, 2, 3. Weh. Aji. Oh, bisa dibuka. Bisa dibuka. Oh, terus belakang. Kan nenek alam dikasih hantar. Kasih tiang kita. Mantap. Sama kita sama gimana? Di gedung sana. Gedung sama. Mana sih? Di gedung sana. Elosia. Elosia. Di gedung sama. Udah ya teman-teman, kita mau tidur. Kita mau tidur dulu. Dadah. Dadah teman-teman. Wah, wah. Hai teman-teman, jangan lupa like, subscribe, dan komen